hong semsem nuam ing. Jesu i mun tak ciangin ah lungnop tawldamna kingah hi. Amah in bang ci le guai, hong honpa aw, tawp dongin nong ompih ding ka thei hi. I Topa in ah hong kum kik dong kong ompih ding ci-a hong kamciam a, hong ompih takpi ding hi. Amen. Guai, vekpi in ah dingto lai dih ni ei. Mate, den tak ciangin ah tung ngeungau dih manin ah, a zom ah ZBC 218, ka lu tungah aksi tang om diam? I Topa in ah eite hong kaikhop tak ciangin vantungah thamante hong pia ding a, tua ni tak ciangin ah eite tungah gualzawhna lukhu aksi tang bangin a tang ding hiam cih, mate, lungngai kawmin ah i Topa phatkhawm ding hi hang. Tutna senpi na guai, Lucas, tutna senpi na. Ok, tutna senpi maw, Pasian min phat ziahziah ding. A malte ngaihsun kawm ni a guai. Tuni-in a tua gam nuam ken ka ngaih. Ni tum ciangin ah ka tung ding hi. I tun ding hun sawt nawn lo ding hi guai. Hehpihna tawh Honpa kiang ka din ciangin ah, ka lu tung aksi tang a om diam? Ka lu tung aksi tang, aksi tang a om diam? Nitak a ni a tung ciangin ah, tawldamna inn sungah, tawldamna inn sungah ka khanlawh ciangin ah, ka lu tung aksi tang a om diam? Topa hatna sungah nasem un thu ngen ding. Ka ngah mi bang kei hong hisak hi. Bang kei hong hisak hi. Minthan in aksi tang kei a ding hi kha ding. Ama phatna tuihuam bang om ciang, ka lu tung aksi tang, aksi tang a om diam? Nitak a ni a tung ciangin ah, tawldamna inn sungah ka khanlawh ciangin ah, ka lu tung aksi tang a om diam? Ama mai bangzah i nuam ding guai. I Topa mai i muh teh bangzah ta nuam ding hiam? I lungnop ding hi. A khephung ah i kun ding a, Topa hoihna i phat ding hi. Khamhuapi sungah lungdamna hong khangsak ding, ka lu tung aksi tang a om diam? Ka lu tung aksi tang, aksi tang a om diam? Nitak a ni a tung ciangin ah, tawldamna inn sungah ka khanlawh ciangin ah, ka lu tung aksi tang a om diam? A tang thumna, a mai-ah ka et ciangin bangzah in lungdam ding, a khephungah suang manpha koih ding, kham khuapi sungah lungdamna hong khangsak ding a, ka lu tung aksi tang om ding hiam? I Topa hong pai tak ciangin ah eite hong phongto kik ding a, vantungah eite hong la ding a, vantungah aman ah eite thaman hong pia ding a, tua hun tak ciangin ka it ka tapa aw ci-in ah i sep tha thamante, gualzawhna lukhute i Topa in eite hong piak tak ciangin ah bangzah i nuam ding hiam guai? A malte ngaihsun kawmin a tang thumna sa khawm lai ni. Ama mai ka et ciang bangzah in lungdam ding, a khephung ah suang manpha koih ding. Kham khuapi sungah lungdamna hong khangsak ding, ka lu tung aksi tang a om diam? Nitak a ni a tum ciangin i lutung aksi tang om ding hiam sanggam? Tunin Topan eite hong pia nuam mahmah ta hi. Tawldamna inn sungah ka khanlawh ciangin ah, ka lutung aksi tang a om diam? Lutungah aksi tang om dingin Topan mimal kim khat ciat hong hopih ta hen. A zomah kong pai ding hi, Topa na kong pai ding hi, kong pai takpi ding ci-in hong kamciam hi. Hong kamciam pa sawt nawn lo ding manin tuate la in sakhawm lai ding hi hang. ZBC 248. Dahna lungkhamna a tun ciang Topa hong sapna ngai in. Dahna lungkhamna a tun ciang Topa hong sapna ngai in. Khazih Topa thupha um ing, tunin a kiangah pai ning. Kei hong pai ding, kong pai ding hi, Topa thupha sang ding hi. Kei hong pai ding, kong pai ding hi, Topa kiang man ngah ding hi. A siangtho kiniamsak Topa, na kiang keimah kong pai hi. Hong kem in hong cing in Topa, na khut nuai hong omsak in. Kei hong pai ning, kong pai ding hi, Topa thupha sang ding hi. Kei hong pai ning, kong pai ding hi, Topa kiang man ngah ding hi. Ka kha nopsak nang Topa aw, nangmah kiang kong bel ding hi. Topa kiang lo ngal kha lungnopna ding om lo hi. Siangthote tawh ka mangkhawm tawntung nuam hi. Kei kong pai ding, kong pai ding hi, Topa thupha sang ding hi. Kei hong pai ning, kong pai ding hi, Topa kiang man ngah ding hi. Ka kiangah hong om in Topa, lungkhamna huih daisak, lungkhamna huih a daisak thei Topa hi. I lungkhamnate Topa kiang puak ni. Kei hong pai ding, kong pai ding hi, Topa thupha sang ding hi. Kei hong pai ning, kong pai ding hi, Topa kiang man ngah ding hi. Tuni-in ah na lungkhamna ken thei keng. I lungkhamna i van kik kibang lo ding a, ahi zongin ah Topa kiang i puak tak ciangin ah Topa in ah eite hong puakpih hi. I lungkhamnate ama kiang tun ni hang guai. Ka kiangah hong ompih in Topa aw. I Topa kiang hong ompih in ci-in Topa kiangah ki-ap ding hi hang. Lungkhamna huih hong daisak in Topa. Lungkhamna piangsak in, dahna khuamial ni hong bangsak in. I dahnate Topa in lungdamna hong suaksak ding hi. A tang li na sakhawm le Topa phatkhawm ni maw guai. Ka kiangah hong om in Topa, lungkhamna huih daisak in, lungdamna piasak in, dahna khuamial ni tang bangsak in. Ka kiangah hong om in Topa, takin, kei hong pai ding, kong pai ding hi, Topa thilpha sang ding hi. Kei hong pai ding, kong pai ding hi, Topa kiang man ngah ding hi. Topa kiang man ngah ding, pai ding, sawt nawn lo ding hi. Halleluiah. I vekpi in a tu kikin a theme song sa khawm le zia ni maw guai. Manpha Sabbath. I khutte beng ni guai, i Topa i tungah i lungdamna zahzah maw. Manpha Sabbath, sikul manpha, thusitna hun siangtho, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin hong pai un. Sabbath sang thu manpha sinna sang, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Lai Siangtho sin in ngaihsun leng, nuntakna lam hong hilh. Thuman thutak Jesu thute sinna hun manpha hi. Hong pai un, Sabbath sang thu manpha sinna sang, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Itna aw tawh Jesu nong sam, ama kiangah pai ni. Jesu lungsim bang neihna ding sinna hun manpha hi. Hong pai un, Sabbath sang thu manpha sinna sang, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Ama thute sin dingah hong pai mimal kim khat ciat Topa in hong hopih ta hen. Tuni hun khempeuh Topa in gualzawhpih nadingin a i vekpi in a lungsim kiamna Kha Siangtho sapna nei ding hi hang. Happy Sabbath. Kal khat sung tawntung i biak Pasian in a hong cingkem tuni Sabbath ni siangtho ni in a, ei tano teng kaikhawm ahih manin a i biak Pasian min phat masa hang. Tuni i lungngaih khop ding Lai Siangtho koi ah kimu thei hiam cih leh Kolose a lian 4 a neu 6. Mi khatpeuh hong hopihnate mantakin na dawnkik theih nadingun note kampauna khempeuh ah ci bangin a al kam hoih na zang un. Khatvei in sim kik lai ni. Mi khatpeuh hong hopihnate mantakin na dawnkik theih nadingun note kampauna khempeuh ah ci bangin a al dingin kam hoih na zang un. I simkhiat Pasian kammal i nuntakna a zang zo dingin a Pasian thupha hong pia ta hen. Tu-in a nungkal in a i sehsa mah bangin a gamdang thupuak hong gensak dingin a Tang Muang Tawng a sam hi ni. Happy Sabbath. Tuni i gamdang tangthu zak ding a thulu pen lamdungah thugenpa cih hi-in ah, thupuak pen Peter cih khat hi-in ah, Papua New Guinea gam pan hi. Hih Peter pen Khristian innkuan sung panin hong khangkhia in ah, amah pen a nu le a pa sangsia nih in ah, Pasian thute le thunget dan ding cih bangin ah hong hilh in tua tawh hong khangkhia. Himah leh a gol zawk deuh ciangin, a khangno zawk deuh ciangin a lawmte tawh hong kithuah in ah, a upna lam hong pial hi. Tua bangin ah amah hong khangcin zawk deuh khit ciang, amah kia in ah mun khat ah hong tengin, tua tengah a lungsim bang ngaihsun kha hiam cih leh, Pasian in kei a dingin ka nuntakna dingin bang deih hiam, bangci bangin a nungta dingin ah hong deihsak hiam ci-in ah nasiatakin ah hong lungngai hi. Tua bangin a lungngai kawmin amah tatsa lo in ah thu hong ngen ngen, kha 7 sung bang sawt hi. Tua bangin ah Friday nitak khat amah tua ni bup pen antang ngiat dingin ah, hih ni bup Topa dingin ah ki-ap ngiatna dingin ah nei ding, Pasian in kei a dingin lam hong honsak nadingin ah ki-ap ngiat ding cih bangin Friday ni khat ni bup a nong tang hi. Tua nitak lam ciangin mi thum ama inn lamah hong pai in ah, amaute pen Thomas, George, Junior ci-in ah, hih teng thum pen tawh hong kimu in ah, bang hih uh hiam ci hong dot tak ciang, amaute pen lamdungah kileh kawikawi in Pasian thu a gen kawikawi mite ahih lam hong thei hi. Amah zong hihte nasepte a zak ciangin ah pen hong lunglut mahmah in ah, amah hong sem nuam. Tua bang teng tawh aman zong Pasian thu hong sinin tui hong kiphum in ah, hihte tawh hong kithuah in, hia thugen thum teng tawh amah tawh kileh kawikawi in ah Pasian thu hong hilh ziahziah uh hi. Tua bang teng tawh hong om khit ciang amah zong sang kai in ah kha 2 sung Pasian thu hong sin in ah, Pasian thu pen mite tungah a tangzai zaw in a gen theih nadingin hong sin hi. Tua a sang panin a nasepna a masa mun ahih leh pen khual gamla khat ah khuaneu khat hi in ah, tua khua a tun nadingin ah pen guah a tam mahmahna gamlak te khawng nawk kawmin a pai ciangin ah pen ni 3 bang sawt hi. Tua mun ah pen kum 25 bang a cing khin pawlpi neu khat pastor nei lo in ah a om a mu hi. Tua tengah a pawlpi a omte in ah pen kum 1 sung amau tawh Pasian na semkhawm dingin ah hong sap tak ciangun amah in pen Pasian nasem pawlpi camp pastor in kum 1 sung hong volunteer in om hi. Tua kawmin ah pen Pasian na sep kawmkawm hih khuaneute kiangah a sep kawmin ah pen a lungsim bang hong ngaihsun hiam cih leh pen, Topa in ah kei a dingin bang hong gelsak lai hiam, Topa in ah bang gelna na hiam cih hong ngaihsut kawmkawmin Laisiangtho sang kah ding pen hong gel hi. Himah leh pen amah bangmah zong nei lo ahih ciangah pen thunget mah bek a sep thei om in ah thu hong ngen ngen hi. Ni khat in ah pen Pasian thupha tawh pawlpi mite khat in ah hong pai in amah i sang kah nading sang sum teng piaksak khin ahihna hong gen tak ciangin amah zong sang kah dingin hong kipan in ah Omora Adventist School of Ministry tua tengah sang kah dingin hong pai hi. Hih sangah bang teng sin hiam cih leh pen amah in huan bawl dan cihte le lettama nasepte hong sin kawm in ah midangte huhna in a zat nading le midangte tungah hopsawn in amaute phattuamna piak ding pen amah hong lawp mahmah hi. Tua a hihkhiat ding. Hih sangah pen amaute in ah a tuamtuam sin in ah Hebrew lai bang haksa sa phadiak himah leh pen Peter in bang ci hiam cih leh Topa in hong ompih ding ahih manin ah hong gualzawhpih veve ding hi ci-in ah Pasian hong muang tinten hi. Tua bang teng tawh tu-in ah pen Peter in ah tua tengah sang kah hong zom lai in ah Topa tawh hi peuh leng na khempeuh piang thei hi ci-in a nuntakna Topa lamlah nading le Topa gelsak bangbang a zuih dingin ah amah in a lungsim hong khentat suak lai hi. Tu quarter 13na, Sabbath 13na sumpi tawh pen hih Omora Adventist School of Ministry ah khangno tampi Pasian adingin a kipiak khiat zawh nadingun huh nadingin kizang ding hi. Tua teng hi inteh i gamdang tangthu. Lungdam. Gamdang tangthu kician taka hong gensak Tang Mong Tawng tungah lungdam mahmah hang. Ina tu na ban ina Pasian min phatna hong neihsak ding ina siateng a sam hi ni ina, siate Pasian min phat sung ina sumpi donna hong neihsak ding John le Pianpi in hong donsak henla, sumpi apna Tang Mong Tawng mah in neihsak ding hi. Kah vo le Siate Gel. Ina Siate Gel ina zan ni la tel ding cia ka kigen uh le lawmte na na theih bangbang thei nu e ci dan khat a nang tel ong ci ina, tuni kong tel uh pen, aw Jesu kia din manpha ci hi a, Jesu ka telna uh hang ina mate, Jesu i neihna i nuntakna sungah manpha mahmah a, bang hang ina a nasep nuamsa semsem hiam ci ina mi khat in ong dot leh ka sapna khem ong cingsak hi mate, tua ina gimna hinna lampi ong neihsak hi cih tua ka telna uh hang uh hi cih tua masa ina ong gen nuam ing. I vekpi ina i ngah le sakhawm ni maw guai. Ken a paisawng sa ni ina Siate Gel ina amau i deih tuak ong zui ziau leu maw. A suak khia zawzaw ci mai ni maw. Koi cih pen zong bel kei bang bel muang se keng ina hang a pai khia zawzaw ong sa lel uh hen uh. Sia mahmah zong cial lai ni, pai hen uh. Ka laisai ka nop ciu na guai. Sakhawm ziahziah ni maw, Jesu kia din manpha. Hih leitung a manpha i sak, neih le lam sum le pai tamtak ka tanphiat hangin phamawh ka sa kei hi. Calvary a itna thuk pen tua sang lian zaw tham hi ven. Tua itna kham leng uh lei zaw hi lo pi. Bang hang amah i laizang a, amah lampi tel na hiam? A nasem nuamsa semsem cin hong dot leh, sapna khempeuh hong cingsak a, hih tawh hin gimnam ka za. Aw Jesu, kei a dingin manpha. Nitak sial ni tum khit ciangin, lungkhamna mei hong kai ciangin, ka tano ka khuk tung hong ka to in a, Pa aw hong it mah sing hong ci, lungkhamna thengsak takpi in pan vantung malemna mun hong suaksak. Bang hang amah i laizang a, amah lampi tel na hiam? A nasem nuamsa semsem cin hong dot leh, sapna khempeuh hong cingsak a, hih tawh hin gimnam ka za. Aw Jesu, kei a dingin manpha. Nitak sial ni tum khit ciangin, Lungkhamna mei hong kai ciangin ka tano ka khuk tung hong ka to in a, Pa aw hong it mah sing hong ci, lungkhamna thengsak takpi in pan vantung malemna mun hong suaksak. Bang hang amah i laizang a, ama lampi teel na hiam? A nasem nuamsa semsem cin hong dot leh, sapna khempeuh hong cingsak a, hih tawh hin gimnam ka za. Aw Jesu, kei a dingin manpha. Bang hang amah i laizang a, bang hang amah i laizang a, ama lampi teel na hiam? A nasem nuamsa semsem cin hong dot leh, sapna khempeuh hong cingsak a, hih tawh hin gimnam ka za. Aw Jesu, kei a dingin manpha. Aw Jesu, kei a dingin manpha. Topa thupha pia ta hen. Amen. Sumpite ap ni. A van a mang kote biak Topa Pasian aw, nangmah in tuni-in Sabbath nite ah kote hong kikaikhawm sakin hun pha nong piakna lungdam kong ko hi. Topa aw, hih ka kikhopnate uah ka sumpi donte uh nangmah in thupha hong piaksak inla, biakkhia mimal kim thupha nong thukiksak nading le hih ka sumte uh ka zat ka zekna uah nangmah in hong ompih in, cingte kemte zong thupha nong piaksak nading le ka mission uh ka zak uh ahi, Topa gamdang a ka sanggamte uh amaute a dingin kote panpih theihna te nong ompih inla, nangma gam a tangzai semsem nading hisak in cin Topa Jesu min suang kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Pasian min phat nang neihsak siate le sumpi hong dongsak naute, ahi zong sumpi ngapsak tangmuang tawng tungah lungdam hang. Ina tu zing hun pen tua teng hi na, tu ina tan kikhen hun hi ta ding ina U Ham teng makaihsak ding ahih leh Sia Lian Tawng hi ding ina, beginner ahih leh Sia Ma Nem le, Sia Ma Nem nu le Sia Ma Ciang Bawi hi ding hi. Kindergarten ahih leh Sia Ma Sui nu le Sia Ma Seni hi ding a, primary ahih leh Sia Ma Cing Bawi, junior class le, junior class ahih leh Sia Ma Zo Ngek le Tangmuang Tawng, tua teng hi ding hi. Khai le Sabbath School lesson kipan ta ni maw. Tuka lesson pen lesson 12na. Ina thulu pen midangte tawh nungta khawm cih hi na. I lesson kikupnate i kipat ma-in ah maw, ki-apna themcik khat nei pak ni maw. Tomno khat nei pak ni. Itna hehpihna tawh hong cingkem kong biak Pa Pasian Topa, tuni-in na Sabbath ni siangtho na tanote hih zah bang nong kaikhawm a, nangmah bia thei ding, na thu le late sin thei dingin hun nong piak man ka lungdam uh hi. Topa, hih ka lesson sinna sungah Topa, na Kha Siangtho hong hopih inla, nangmah thuthukte le ka nuntakna uh bangci dan in ah midangte tawh nungta khawm ding ka hi uh hiam cihte sin ding ka hih man nangman nong ompih a, nong kithuahpih ding, ka nuntakpih theihna ding uh thupha nong piak ding ci-in Jesu Khrist min suang thu kong ngen hi, kong biak Pa Pasian aw. I lesson thulu pen midangte tawh nungta khawm cihna hi a, lesson 12na hi. Kam ngah pen koi ah kimu thei hiam cih leh Kolose a lian 4 a neu 6. Kolose a lian 4 a neu 6. I simkhawm dia. Simkhawm ni maw. Kolose a lian 4 a neu 6, khat, nih, thum. Mi khatpeuh hong hopihnate mantakin na dawnkik theih nadingun note kampauna khempeuh ah cih bangin a kal bang na zang un. Cih bangin a alkam hoih na zang un, ci. Hih i kam ngah pen zong bel bang a le version tuamtuam om in, a hang bel tuni a pen ZSV a dan in a cih bang a alkam hoih zat ding cih tawh hi a. Tua tukal sung i lesson bupi a tak ciangin a pen i bangci bang nungta ding maw, mite tawh kithuahkhopna ah i Khristian nuntakna bangci dan a Pasian tawh kizom khin nuntakna i neih khit tak ciangin ah midangte tungah bangci bang a nungta ding hiam, nungta ding i hiam cih tua tukal sungah a sin ding i hi hi. I Khristian nuntakna sungah thuzui khat le kizopzia cih dan a te kihel ding hi hang a, hih i kam ngah gen mah bang a ei Khristiante pen, Topa Jesu in bang ci, note pen leitung mite khuavak na hi uh hi, ci bang, ci tawh zong gente mite, ci bang a i nuntakna i al ding, khuavak bang mite tung i tan ding, i gamtatzia, i kampau a kipanin a omzia dan tua tukal sungah a sin ding hi hang e. A masa pen pen in ah, Sunday ni a pai ni in ah, a thulu pen zite le pasalte, zite le pasalte hi in ah, i Khristian nuntakna sungah hih zi le pasal ki-itna pen bang a le Pasian in ah ei leitung mite hong itna tua tawh gentehna zong tampi om in ah, hih Sunday ni a i sim dingte kha Efesa a lian 5 a neu 21, a lian 6 a neu 9, Colossian a lian 3:18, tua khit tak ciangin ah Kolose a lian 4 a neu 1, Titu 2 a neu 1 pan 10, Peter masa a lian 2 a neu 18, tua khit tak ciangin ah 3 panin ah, a lian 3 a neu 7, tuate sungah hih zi le pasal nupa kal maw, tuate tawh kisai in ah bangci bang na nupa kal ah ki-it kilemna om thei ding hiam cih kimu thei hi. Mi pawlkhatte in ah pen zite pen pasal thu a mang ding ci-in ah maw, hi in ah Lai Siangtho sungah zong kigen a, zite aw, na pasalte thu man ding un cih dan a om in ah, hih tengah a Lai Siangtho sung le Lai Siangtho hong sim pak ning maw. Efesa lian 5 a neu 22. Zite aw, Topa thu na man uh mah bangin na pasalte uh thu na mang un ci. Hih lai-ah i et tak ciangin ah, pasalte pen innkuan sungah a lian pen cih kizong hi tuan lo in ah, nambat khat ah hih tengah Lai Siangtho lian in ci leng, Topa thu na man bangun, Topa thu na man mah bangun ah na pasalte thu na mang un ci. Innkuan sungah i masak pen ding pen bel Pasian hi masa hi maw, tua khit tak ciangah pasalte hi, tua pawlkhatte in ah pasalte in ah pen zite pen ukcip ding, tua khit ciangah amah cih bangbang zaza mang ding cih dan khawng a hong gen hi, a hang tua zong pen hi khin tuan lo hi. A kilehkim dingin ah i Efesa lian 5 neu 25 ah zong pen bang na ci hiam cih leh, pasalte aw, Khrist in pawlpi itin a pumpi a kipiak mah bangin na zite uh zong na it un ci. Hih tengah i et tak ciangin ah a lian zaw deuh om tuan lo in ah, i tavuan pen kikim tuaktuak mate, pasalte in zong zite it ding, Zite in zong pasalte it ding cih dan a omkhawm tuaktuak hi. Khristian innkuan i hih tak ciangin ah pen hih tangah bang ci hiam cih leh Topa sungah numeite in a pasalte ukna mang ding hi ci hi. Pasal ukna nuai-ah om ta leh numei in ama khensatna tawh a kalsuan hi ci. Pasalte uk nuai om hangin ah thu pawlkhatte zong pen numeite in pen suakta khentatna zong om thei veve hi. Khrist in pawlpi itna hangin ama nuntakna hong pia hi. Tua bangmah in ah pasalte in zong zite it ding hi ci. Khristian nuntakna sungah tua dan in ah kha lamah i om khit tak, Pasian tawh kizop khit tak ciangin ah nupa kal zong pen kilemna tawh om ding pen hih tangah hong hilh hi. A cidam Khristian kitenna pen khat le khat kithupiasak, thukim, thu kikum khawm, thu ngaihsun khawmin khentatna bawl khawm uh hi. Khat veivei innkuan adingin khentatna haksa hong om ciangin ah tate tawh zong kikuphuai napi, tate mai-ah nu le pa kinial vatvat lo ding hi uh hi. Tua zah kikup khit nangawnin thukimna om theih nai kei zen leh Pasian thu a kipalsat kei nak leh zi in gamdai takin pasal khentatna zui zaw leh Lai Siangtho hong lahna kilemna lampi a tawn hi zaw hi. Nupa kalah pen i kitencil lai-a maw, hih tangah nupi papite tam ding hi ciangin ah, kitencil a kiciam mah bangin maw, i thu pen kikum khawm diamdiam hi, kingai khawm ding cin maw, khat ci kizui khawm ding kisam. Tua khit tak ciang khatvei ciangin ah innkuan sungah thuaksa pen om thei ve. Tua tak ciangin ah nupa kikum ding hi tang gen mah, nupa kikum ding, tua khit tak ciangah khentat zawh loh om a leh i tate pen thu kikuppih theih ding, gen ah picing ta. Tua khawng om a leh zong tate zong kikum khawm ding. A hang hih tangah Pasian thu tawh a kipelh ahi liang kei leh khatvei tak ciangin ah pen zite in zong pen pasalte i khentatna maw, tua pen mang ziau le hoih zaw hi cih khat hih tangah om in ah. Hih tangah dotna khat kong dot nop khat ah bang hiam cih leh nupa kal buaina bangteng hong piangsak thei a, tuate pen bangci dan in ah i vai i vengsak tam? Dawng nuam dia. Hih dan Khristian nuntak sung ei, a diakdiakin ei SDA sung bang zong nupa kal pawlpi zong kibang ta cin hi maw, hi in ah a hang buaina cih pen hong om veve in ah, tua buainate bang dan buaina piang thei deuh a leh, ahih kei leh tua dante, tua buainate pen bangci dan in ah Kawlte pau leh a phisin tam, i vengsak tam? A dawng nuam peuhpeuh in dawng vo. Bang buainate khawng om thei zaw leh i nupa kikal khawngah i kiten zawh leh sawt ta, ta khawng zong kinei ta in ah, a hang buaina pen bang om veve in, tua dante bang teng buaina teng piang thei deuh a, tuate pen bang dan in ah i vai vengsak tam? Nupi papite in guai tuate pawng dawng zo vo maw? I no lam pan experience tam zaw ding. Sum le pai maw leh? Sum le pai. Gen ve lai tua ve. Sum le pai. A dang e le, sum le pai lo bang buaina khawng om thei zel a leh? Na lungsim sung na ngaihsun uh la, kei bel papi nai keng in maw. Zi bel nei kei, no i theihsa bel thei kei nai zongin ah, Lai Siangtho in ah tampi tak nupa kikal a kipan hong gen in ah, hih tak a nupa kimuanlahna, nupa sung kitotna pen den a, Pa Mung cih dan a zong sum le pai zong hi mai thei maw, i zawn luatte, tuate pawl zong pai mai thei. A dihkah pen mihingte tungah, mihing nupa kikal hi ta leh, mihing khat le khat i kimuan, i kisiatna pi pen siang gen le hang pen, den ciang tuate zong Pasian lai ei kikal a hong gen ning in ah, nupa kikal a buaina pi pen a tamzaw pen kimuan mawh, midang tawh mawhnate pen tua pen in ah buaina lianpi pen piangsak maw. Nambat khatna, i telsiamna guai, kimuan mawhna, mi khat le khat tungah kicihtak lohna, tuate kikal ah nupa kikal pen buaina nambat khatna. Tua in ah bang phawksak hiam cih leh, Jesu le ei zong pum khat i suah khit tak ciangin ah, kimuan mawhna, midang lunggulhna, Jesu sangin ah Satan lunggulhna in ah, leitungte lunggulhna in ah Pasian tawh kitelkhialhna pen piangsak, tua hong hilhna hi guai. Nupa kikal pen taktak a, ei bek nupa in tua tawh sin ni lo zaw in ah, Pasian tawh i kizopna sungah i kizop zia ding khempeuh nupa kikal a sin ni zaw. Tua i tel nak leh, Tua den a i gente khempeuh nupa kikal sungah kimuanmawhnate, midang tawh lunggulhnate in ah tua khempeuh i paih zawh ding pen thupi mahmah. Tua in ah Jesu sungah eite amah tawh pumkhat i suah tak ciangin ah amah bek mah misuan innkuan sungah amah pen i lutangpi den kei ding. Ei pen ama zi ciangin ah hih munah nupa hong gen takte ei pen a zi vikpi a maw, pawlpi mi khempeuh a zi. Tua khat a kitel siam dia. Tua khat ken i kei i muhna hong gen tua khit tak ciang den a pate le nu le pate pen khatvei tak ciangin ah tate tawh zong kikupkhop ding om, i vekpi a nupa zong kikupkhop ding om. Ahi hang hih munah bang ci leh tate mai-ah kam kisel vava cih pen zang lo ding hi ci. Tua pen bek theihsa tek thupi mahmah. Tua in ah bang phawksak lai hiam cih leh pawlpi sungah ei uhamte ci mai ni, nu le pa vive. I nau mipi khempeuh pen i naupangte hi. A kisam lo mipite kisap theih ding kisam lo pawlkhat pen ei uham tengin ah i tuah lohna teng, kilem lohna teng mipi mai-ah message khawngah mi theih loh ding khempeuh i theihsakte tua in ah i pawlpi sung pen i tate theih ding kilawm lo pawlkhat mipi in a theihte tua in ah buaina piangsak thei. Tua ahih manin hih pen makaite in ah pilvang taka lai i atte bangte at ding hiam, bangte mite in mu le hoih ding hiam, phattuamna pia lo ding kammal khempeuh pen lai-ah zong i at het lo ding pen tua pen nu le pa ei uhamte in i theih ding maw. Tua pen nu le pa bek hi lo in ah pawlpi kimakaihna zia khempeuh vekpi in ah Paul in ah hong hilh nuam hi ci ken tua hong behlap ning ei. A dang gen ve nop lai dia. Sia Pau gen nop nei nia. Zi le pasal vai bel gen ding. I gen kei ta zongin ah inn sungah vaipuak a kinei tek hi na maw. En, inn sungah pen khat veivei ciangin ah gentehna in tate thuhilhna ahi zongin ah i sep i bawl ding pen zite i sep ding le pasalte i sep ding om ai maw. Pasalte in ah a zite i an huan zah ding teng, meh huan zah ding teng va sai kei leng zong senpi tuan lo ding. Tua mah banga zite in zong a sai ding ciang mah hong theih ding kisam mate. Tua khit ciangin ah dena ka cih tate thuhilhna le makaihna zong pen gentehna in ah pate in ah i zongin ah a kisam banga i sep ding. Tua khit ciangin ah hih takah a tawpna bang om hiam cih leh Khrist in pawlpi a it mah bangin ci-in ah Khrist pen pawlpi i lu ahih mah bangin ah zite i tei mahmah a pasalte tungah i tuan a le maw, tua pen min pha tuan lo ding e maw. Zi pen pasalte a support ding e maw. Khat peuhpeuh ahi zongin ah gentehna i thukimna khat gentehna group discussion om in ah tua pen a makai dingin ah khat in hong tenpih ahi ve. Tua pen a makai ahi ve. Tua dan mah a i thukimna i hihna khat peuhpeuh pen pasalte min a hong pai zel ding ahih manin ah pasal min phat nading a zite in ah zong mawhpuakna nei a, tua khit ciangin ah tate tawh kikup diamdiam zong om in teh, tuate zite tawh ahi zongin ah a tawpna thukhenna pen bang hiam cih leh Khrist pen pawlpi i lu ahih mah bangin ah pasalte tungah zong tavuan lian mahmah a mate. Tua tavuan pen zite in ah zong i support siam ding khat veiveite. A tua teng thusim lo kei a i om a le pen i inn sung bel nuam lo ding e maw. Ahi hangin ah support siam a i om ciangin ah thupi a bek tham lo in ah pasalte in zong pen ei thu bek tawh i hih a leh tua group a ka koih vat khat om in ah bang hiam cih leh thupi ka sak mahmah khat e maw. Bang ci hiam cih leh D.L. Moody in ah ခင်ပွန်းတစ်ဦးသည် သူ့ဇနီးသည်ကို ကောင်းမွန်စွာ ဆက်ဆံခြင်း မပြုဘူးဆိုလျှင် သူပြောပြသော ခရစ်ယာန်ဘာသာအကြောင်း ကျွန်ုပ် မကြားချင်ပါ။ Bang hiam cih leh pasal khat in ah a zi pen zahtak takin ah ahi zongin ah it takin ah a ompih ahih kei leh a kizoppih kei a leh ama i hong gen biakna pen ken za nuam lo hi ci. Ka cih teh a tai thei lo e maw, nupa i cih pen i Khristian nuntakna a kilahna pen a poimawh mahmah ahih manin ah zite mawhpuak om ding, pasalte mawhpuak om ding, tua sungah i tate ahi zongin ah aatna tawh i makaih a le zong hong senpi kim lo ding, ahi hangin ah itna le pate i dinmun, zite i dinmunte telsiam leng pen innkuan sung nuam ding hi ci maw, tua hong gen nuam ing ei, lungdam. I Khristian nuntakna sungah Pasian tawh kizopna ah i kilahkhiat masa penpen midangte zong hi nai lo maw, i innkuan sungah masa pen ah nambat khat i zite tungah maw, i gamtat dan hoih ding. Tua ciang zite zong pen a Lai Siangtho gen mah banga a huh ding cih dan khat in ama mun san ciat om in cin pawlkhat bel hih nupa kal lian in gen leng bel pawlkhat pasalte zong bel pasal dinmun a om lo a numeite makaih cih zong om khat hi sam in cin maw. Tua bel mi na khat vai hin a hang in ah hih nupa kal pen Pasian le ei kikal kizopna thu a gen nopna bulpi hi e. A dang gen pen om dia? Om kei leh Monday ah maw. Tate le nu le pate. Tate le nu le pate. A masa pen bel zi tawh pasal kikal mate, tua khit tak ciang tun nu le pate le tate hong hi to a tai. Ina kikup ding tampi om in cia gen nop om lai na, na kiging vo maw. Hihte bel zuih theih pah lianlian ding hi mai ei. Tate pen innkuan sungah i masuan lianpi hi na, hih tangah bang gen hiam cih leh innkuan sungah thunget khopna mate, zingsang biakna ahi zong nitak biakna cih zong pen thupi mahmah. In tua khit tak ciangah i naupangte pen, hih a naupang nei pawlkhat om ding mate, hih a diakdiak a hih pen bel zi nei ta neite maw, ta a dam lai, ta dam lai neite cih pawlkhatte tate nusia zong mai ding maw, tuate a ding a diakdiak a hi kha in cin. Ina tate makaih zia zong hi angel ina zingsang biakna neipi, nitak biakpiakna neipi ding, hih tangah zah biakpiakna khawng a neipi bel tampi om khin ni ina. Tua khit tak ciang tate pen bangci dan makaih ding hiam cih pen amau sep theih ciangciang ci ni maw, amau sep theih dang gentehna, puansawp inn phiat ahi zong, kuangsawp neng ahi zong, amau sep theih ciang kibawlnate sengsak ding ci a zong ni in khawng le muak paisak lo na maw, mun sanah paisak ding ci dan ahi zong, hih tangah nu le pate ina tate tungah a huzap ding dan maw, tua danah hih tangah ang kigelh ina. Hih tangah bangci hiam cih leh Kolose a lian 3 a neu 20 lakah, tate aw, na thu khempeuh, na nu na pa hong sawl khempeuh na man ding uh, na mang ding uh hi. Tua in Pasian lungkimna ahi hi. Tate a dingah zong maw, amau tavuan ah bang hiam cih leh nu le pate a sawl bangah maw man ding. Hih a nuai-ah Lai Siangthote ina tate pattah zia tampi om ina, a vekin bel sim gai kei ni ina, tawm khat hi a thu teng gen zo. Paunak 22 a neu 6, tua khit ciang 15te a pen, hihte pawl pen bel naupangte i lon ngahsak ding kei, ei lon ngah ding ci ni maw, naupangte a neu le lampi man tawh honsak le cin cih dante pawl khawng pen nu le pate ina Pasian thu tawh kizop tak ciang a i bangci dan a pattah zia ding hiam, a neu tung mah panin pattah leng a tek dong a lampiang nawn lo ding cihte. Tua ciang vantung ki-ukna naupangte, hi naupangte ka kiang pai ding kham kei un cih dante pawl khawng zong om mate, naupangte a lungsim uh siangtho. Ahi tak ciangin ah amaute a neu tung mah pan i pattah ding, Pasian kiangah, Pasian lamah i zuatpih ding. Tua khit tak ciangin ah pate thuhilhnate zui ding, nute thugente, tangvalte i gamtatna, a gamtatna, hoihtak gamtatsak ding, tuate pen mailamah mate, kizepna khi banga bang ding hi cih khawng. Tua khit tak ciang hih Thuhilhkikna lian 6, a neu 6 le 7na pen tate tungah bangci dan thuhilh ding hiam cih hih tangah om in ah, nu le pate ding ci ni maw. Zingsang thawh ciang, lampai ciang, i tut ciang a na kipan a Pasian thukham pen a tawntung a i hilh tawntung ding cih hih tangah hong hilh khawm ei. Topa thukham tawh naupangte lampi man hilhna in innkuan pawlpi le khua le tui ading thupha suak thei hi. I tate mabah limtakin ah i hilh tak ciangin a mate, i innkuan sung bek hi lo, i pawlpi sung, tua khit tak ciangah i kim le paam khua le tui sungah zong maw kizang thei suak ding hi. Hih tengah bang focus nuam ka hiam cih leh a dang khat ahi Kolose lian 3 neu 21, pate aw, na tate uh heh nading bawl kei un, tua bangin hehna piangsak le uh cin lungkia ding uh hi. A tamzaw tu ciangciang bang pen nu le pate na pen, tate na nu le pate it ding, zahtak ding, thuman ding ci a kipanin ah kigengen, kigengen napi in a hang a hih lian pen bel kei bang bel kei muhna dan a pen tam kigensa lo in ah, nu le pate pen bangzah tan thupi hiam, amau naupangte naupang lai hian a bangmah thei nai lo ci ni maw, nu le pate pen nu hoih ka hiam, pa hoih ka hiam cih pen zong ei le ei zong kisittel huaisa mahmah. Pawlkhatte pawl in ah bangci hiam cih, a tate uh kiangah pen utdan a kampau hi tang a ci dan a hehsak, khasiasak thei e. Tua pen naupangte in ah a nuntakna tua pen mangngilh lo vilvel thei maw, ciamteh vilvel in ah ka nu ka pan hong it lo hi, hong ngai lo hi. Amau thuak zawh zah ding ciang bek ci ni maw, deihsak i ci tete uh zongin pawlkhatte in deihsak ci ding hiam. Tate pen ut dandan a, a gengawp le a thatang bek a ne nuam pawlkhat zong om ahi ve. Tua hi ciangah, Kawlte in ah bang gen ngei hiam cih leh, ta nei thei nu le pa pen nu hoih pa hoih hi khin lo hi cih dan laka, nu hoih lo pa hoih lo zong kiom in ah, i tate pen limtak a hilh ding, khasiat nadinga gen loh ding le i amau thuak lah liang ding, amau mah khasiat ding a lungsim a ciapteh vive le khantawn a nu le pa pen muhdah uh a, nu le pate kiangah om nuam lo phial a, mundangah om nuam cidan phial a pen hih lo ding pen hih tang Lai Siangtho hong hi le inah hih pen tam kigen ngei lo a tak ciangah tua gen phadiak hi nge. Tua lo bel ei a dangte bel nute ni pate ni cia nu le pate it ding ngai ding tuate bek kigengen e maw. Nu le pate tavuan lian mahmah pen tate khasiasak lo ding, tate thuak lah liang ding khawng a hi lo ding. Pawlkhat dena ka gensa mah bang pawlkhatte pawl le tate pen amau i a thatang bek na nuam maw. Amau ding mailam in khualsak lo cih khawng zo om na tua dan pen tate ding khasiat huai mahmah. A dang gen pen om dia, hih tawh kisai inah Monday ni tawh kisai. Gen tek vo, ya. Tua Sia Lian Tong gen, Kolosa lian 3 a neu 21 hi version dang, Zokam Standard Version a pen nina i lungsim hong sukha zaw diam. Pate aw, na tate un a thuak zawh loh zah dong dingin thuhilhin tai niloh kei un ci a maw. Khat veivei teh thuhilhkhial khawng om thei hi, thu kihilhkhial, lehpat, lehtat cih khawng om thei a maw. In, i a neu tung pana mate gentehna inah thu hong mang inah na a hoih i ciah nu hei siam lua ci, tua ci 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 a mate appreciation i pen thupi mahmah hi. Tua inah amau le amau kimuanna nei inah tua hoih hi inah hoih i lungsim a hoih sa inah a iang aw. Hoih, a hoih a gen nuam lo. Hih sanga hoihsak zaw ding, hoihsak zaw ding ci inah tai inah pan tah to kei ci mai ni maw. I hilhna gentehna in amau i kilawmna ciang pen naupang bang pen phat ngai mahmah inah tua a i makaih siam ding. Hih takah a thuak zawh loh zah donga thuhilh i cih pen i makaih khelh zong om thei ding e maw. Tua thupi sa in tua khit ciangin ah hih takah nute sangin ah pate biakinn paipihte pen tate biakinn tam pai zaw hi ci se ve maw. Nute a kikhopte ahi ding mah a kituat ahi hanga pate mah a pai ngiamngiam cianga a tua tak pana a thupitna mate tua pen kinei zaw cinah pate hih tengah a nuai-a sim suksuk leng pate mawhpuakna pen lian mahmah e maw. Pate mawhpuakna lian mahmah. Tua tengah pen bang hiam cileh i hilh siam kei zonginah aw ka ta inah ka khekhap hong zui ahi ve maw ci mate tua pen i nunzia pen amau a na simsim e, i zia, i cin sarita, i nisim nuntakna pen na simsim tua tawh amaute na nungta hi ci mate tua phawk ni ci gen nuam ing ei. Ken kam nih khong kong dawng dia. Tua nupa kalvai gen ciang pasalte dai kei hanginah inn tun khawng dingah au khawng bel om sam kei nin maw. Inah kei muhna ang gen leng muh kikum ding hi mawk i cianginah in nupa kal kitot kiselna bel dena hiah Sia Kim Pu in i muanmawhna khawng cin muanmawh kei din i zite zong a hoih lua zong om khol kei inah in a tamzaw bel kei muhna bel tungnun kituh pianin mu ing maw. Bang hang hiam cihleh tun enna khat i zite hilh inah amau ei leh hilh zel e. Tua pen kihilh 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 inah sawtna ciang kinai nawn loin kisawk ci dan khawng pai ta e maw. In a tamzaw bel i tungnun kituh dan pianin mu ing. Tua ih cianginah kiniamkhiat theihna zong thupi e maw. Bangbang ahi zonginah i mawh phial zongin mate a diakinah numeite bang ci mai ni ei. Mawh phial zonginah ng pau nawn se kei leh pen bel bang hang nang tu hithiat bang nang ka pau ng dawng lo cia bel kivaw sam lo ahi cia maw. Tua kha zong numeite in i theih ding kisam. Inah a nengno khat a pen akpi hangsan i bat pah zong pen ei a dinginah thuak nading a tawmtawm khawng zong i hihna mel maw. Ut tak ei leng khat veipeuh vuak khawng a kulna mel zong om thei e maw. In tua munah zong kiniamkhiatna a kulna om sai ngei numeite maw. In pasalte zong bel kiniamkhiat a kulna om. I zite a pian thei mahmah kei leh ei kiniamkhiat kei mai leng zong a tawpna kitotna mang piang zel ci dan mate. In tua hinah a dihka bel a zon thei a hun om lai a, a tua i khensat ding bel thupi sa pen ing kei bang maw. In tua kiciang tate pattahna bel khangluiten hilh loh ta pen zawl ta cinah mate, ei lamah bang zawl tate pen nu le pa tomkhawm lai cia kihilh lo pha deuh ci ni. In ai hang thu deihtaka kihilhte mah pen i hilh laitak pen i telkhialh hang thu i ngaihsut theih ciang kiphawk veve, i phawk hun tam veve maw. In tua i cianah thuhilh loh sang thuhilh bel kei bang manpha sa zaw inginah nupa kal kitot kiselna bel i tungnun kituh lamin mu zaw ing kei bang maw, kei muhna dan khatah. Tua pen khami mahmah leng pen bel kiniamkhiat thei ding hi veng maw. Numeite pen kei pen ka pasal a huh hing, cih kithei leh hoih mahmah ding hi. Tua ciang a nidang a ka pu gen ngei bang hiam, bang gen ngei hiam cih leh, khatvei ciang nupa kal pen, a pasalte pen pasal khempeuh bek hi lo maw, kipasalsak e, kipasalsak in a zite khong tawng lala, hopih lala ci ni, a hang a, a taktak a pen a khial pen kua, a pasalte a khial a, hang a, a numei a zi in pen pau se lo ci om pen, ka pu in bang ci hiam cih leh, i tot lala pong hang ei pen ei khial lam kithei hi, a hang a ong dawn loh tak ciang a kilemna piang hi ci. Ina pasal khempeuh bek hi kei na, dena ka cina, pawlkhatte pawl a ka pasal hi nau tawh, a zite a khial lam uh bek kithei, a hang sel nuam in a tua pen a zite uh tawng lala. Tua in a, tua liansan takin a zite uh kithumansak lua ding in a, maw. Dawng pah selsel le pen bel tua dena le ci dan a, a dangte khong leng thei ding e maw. Ina, in zite zong pen pau lo in a, pasal heh tak ciang khat zi zong pen kiniam khat pau lo in a om thei le zong. Tua le kilemna, nupa kilemna ding maw, innkuan sung kilemna ding piang ziau thei ding hi ci gen nuam ing. Tua khit tak ciang hih tangah innkuan sung zong khat le khat kibang lo ve. Nute makai innkuan khong zong om e maw, numeite makai innkuan khong zong om. Pasalte zong amau pan pasal dinmun a om lo ve maw, makai zo lo, tate makai zo lo ci deuh, innkuan vaihawm dan, ki-uk dan, Mangpau le management siam lo khong zong om ahi ve. Zite makai khong pawlkhat om ahi ve. In tuate pawlkhat pasalte zong tuate na ama makai thei kei le zong man ziau ding zong kisam. Tua ciang pate zong pen i pilna siamna cin khin lo hang, tate tungah, tate hilhna tungah a thei dan a hi ciang khat pen om ding kisam sa ka ve. Ka lawmte khat pen, gensiatna hi kei na, min gen kei ning na, lai thei khol lo ve, ci ni, lai sim thei khol lo. Ang a ta pen lai hilh ta na, Mang lai ing sim ciauciau tai ve. Tua ciang na, lai lo ngah maw, ngah lai lo ci, ngah nai lo ci, ngah ta ci, koi le, koi na lai bung pia, kei mat en ning ci se ve. Ina, a tapa pen simsim a khial le khial lo zong thei se lo ve, etsak pong e maw. Ka cih nopna pate dinmun a om e maw, a zahtak thei ding a om, a pattah nopna a lai, a thei a pa pen lai thei lo. A hang a, a ta muhna lai thei lo dan om lo dah, a lai pen sitsak a ngol a ngah mah hiam ci a et lo vai, simsak. Ci dan khong om ina, nu le pa i, dena siapa gen, nu le pate sung pana pate makaih le nute makaih zong kibang lo. Mate, pate makaih tawh te pen biakinn pen tung zaw hamtang ci khong le, tua khit tak ciang a, nu le pa in a tate pen gentehna, nu le pa lian bang pen biakinn a tung bang hi zenzen, tate pen nial nading khat zong om lo pah hi. Tua hi ciang a, nu le pate pen thuman lampi a tate hilh ding pen thupi mahmah ding hi ci gen nung a dang gen pen om dia. Om kei le Tuesday a aw. Nasepna kizomna. Hih bel thupi mahmah in ci, pawlkhatte hih tangah mailamah, boss khong a suak ding mate, miau khong suak ding nasem nei ding khong om ding ahih tak ciangin ah hih tangah nasepna kizomna. Pasian in ah ei mihingte pen bang a le ama lim le mel ang sun ahih tak ciangin ah, i mailam khawng ei, nasepna mate, cin silate khawng tawh kizopna, hih tangah bel silate le tote kizopna tua hong gen in ah, hoih, i kisimmawh gawp lo ding cih hong gen hi, hih nasepna kizopna. In ah, hih tangah hih a nuai lamah kei suk tak ciangin ah hih, nidang in ah pen, Thuciam Lui sungah pen bel, sila le to cih khawng bel om ahi ve. A hang Thuciam Thak ah pen zong tawm khat om lai hi, sawltak Paulte hun lai mate tawm khat bel om lai veve, a hang tuate bel Thuciam Thak sungah a bei pah hi lo napi in ah, bangci bangin ah tote le nasemte kizopna, bangci huzap zo ding, i nasemte tungah ahih kei leh ei tawh i seppihte tungah bangci dan a huzap zo ding hiam cih. Hi in ah, tote, nasemte mu dinmun ah cin maw, silate cin hi, silate dinmun ah, hih sila ci kei ni, nasemte mun ah ci zaw ni maw, nasem tu ciang na, tua dan sila om nawn lo tak ciangin ah, nasemte mun ah bangci bangin ah, ei Khristian khat i hihna le bangci bangin ah i nasepna ah om ding hiam? Nambat khat ah sep theih zah a, i nasepna mah sep theih zah a sep ding. Tua khit ciangin hih tangah Paul in gen mah bang hi, bang a le Filemon sungah ia, Filemon sungah Pasian nasem bang kingaihsun ding cih khawng. Tua khit tak ciangin i hoih nading ahih nak leh zong a hong kitotnate, hong kitai dingte pen thuak keikai zaw ding zong kisam mahmah. Tua khit tak ciangin hih gentehna, ei gentehna nasem nei ci ni maw, nasem, i nasemte tungah, thuman taka amau tungah na khat ding, deidan lo ding, simmawh lo ding. Mi khempeuh in pen to khat ciat kinei mate, ei nuai-a mi nasem om le ei tungah zong i manager-te, i boss-te om to veve. Inah hih sawlnate khawng zong man ding zong kisam. Inah tua khit tak ciang hih a gen nopnapi bel ei pen hih tengah ei nuai mi nasem om phial hang inah ei tungah pen manager-te om mah bang inah ei Pasian nasemte pen ei teng hi hang. Tua ei tungah pen Pasian om hi cih pen thei tawntung ding hi hang. Tua hileh i nasepna cin ei maw, ei nuai nasemte hi zong inah tuate nunah bangci gamta ding hang. I kampau a te kipan i sawlna kisimmawhna cih dante om lo ding. Tua hileh i nuntakna pen kham hi ding ci ni maw. Tua a gen nopnapi hi inah a dang gen pen om dei hi tawh kisai. Ken tam gen nop nei keng hi tengah kisai. Nasemte tawh kisai ah nasepna kizopna i nasepite kiangah pawlkhat nasepna khawngah i boss-te pawl Christian khawng hi napi inah tuate kithuak lah zaw thei mawk hi pawlkhatte pawl maw. Hih Sente Buddhist ci ni maw, ei Christian hi lote pawl pen thu nuam thei mah, hehpihna khawng nei, ei tung hong telsiam mahmah cih khawng zaw om thei zaw sop hi. In tua dante pawl pen beh i nuntakna pen Christian nuntakna pen a kilang vet lo suak hi. Gen beh nuam dia Tuesday ni tawh kisai inah nasepna kizopna. Gen tek vo, gen tek vo. A gen diam ka le ken hi silate le tote kizopna pen thupi mahmah in hih lai-a a gen lai-a pen siang gen leng Paul inah pawlkhat a i Korin sung hi ta le maw, Philippi sung hi ta le tampi tak sila le to kizopna na gen inah tua lai-a amau pen mihau boss-te inah silate pen kih tua khat i phawk ding maw, hopih nuam lo, namneu a ngaihsun. Amau sila pen tua ei i nasep dan tei lo e. Sila ci khat pen amau hunte bel tawm khat thaman zong pia ci ni maw. Tanglaite bang bel thaman kipia vet lo ci ni sila dinmun ah. Hih lai-ah tua dan a silate na tua dan a thu um mi khat zong pen tua bang a koih tak ciangah pen it zo lo. Itna siangtho it zo lo, sila khat a ngaihsun ei cia Paul in bang ci. Korin masa lian 12 a neu 20na, 16 a neu 20na sungah note siangtho kinapna tawh khat le khat na kihopih un ci e. Hih takah kinam a cih tak ciangin amau tua lai-ah ei i kinap dan tei lo maw guai. Tua numei nupi papi na kinap dan tei lo. Tua gen nopna pen tua lai-ah ten amau a silate uh sila bawl ahih ciangah pen napna tawh amau hih nuam lo kih uh. Tua bang neu nenna pen silate in thuak ahih tak ciang Paul inah note tua bang hi kei un. Na vekpi un a to khat pen Jesu a nei hi uh teh, i pa i to taktak pen Jesu hi. Ahi na, eite khempeuh pen a vekpi in a sila hi mang hi hang. Tua ahih manin ah kuamah na kideidan kei un. Kinapna tawh tua bangin na kihopih un. Khat le khat tua bangin ah to le sila pen kineu niam cih bang, kineu mu cihte zang kei un ci-a tua takah i Paul in deihtak hong hilh a cihna, tua ei a ding zong tampi tak maw. Mihau khat le mizawng khat ahih kei leh mipil khat le mihai khat i kihonate ah kideidanna om loh nading i vekpi in ah i to pen Khrist Jesu hi cih hi lo diam hong hilh nop. Guai, hih takah Lai Siangtho Lui le Thak sungah thu um mite pen Pasian sal sila peuh ci hi ci-in ah, Pasian sal sila bek tham lo in ah mi nuai-a om siam ding, a kisap a le zong om siam ding khat a a kikoih hi in ah, tuate Paul in ah tua Onesimus te ahi zongin ah a tuamtuamte a gen ciangin ah tua hun laitakah amau i Rome-te i ngeina khat pen a taktakah hih dan ah Christian view tawh hih leng bel man lo ahi ve mate. Ahi hang tua hong uk kumpite nuai-a ahihte a tua sunga adjust theih dan dinga a kigel hi in ah hih sila ngeina pen tua hun Thuciam Thak a tawp lam bek tham lo ah Abraham Lincoln in ah 1860 a a beisak e mate. In tua takah bang hiam cih leh sila i hia leh sila omdan siam dingin ah itna tawh, denai cih danin ah pute nasep pen Pasian nasem zah in ah kingaihsun in ah kiniamkhiat un ci e ve maw. Tua mah banga kiniamkhiat a tawldam taka i om nading, tua pen tuni tu huna i apply theih ding pen bang hiam cih leh i tungah i boss-te om ding e maw, ahih kei leh i tungah manager-te om ding, tuate thu mang siam a support siam ding, tuate i nuai-ate tawh kikhawl siam ding, tua tel siam ding. Christian nuntakna pen tua pen om a, bek tham lo in ah boss-te i nuntakna zong tua Khrist nuntakna om ciangin ah, a nuai-ate a dinga nuam mahmah e maw. Mizo gamah ei Zomite tampi tak inntenga i viah om nuam i sak mahmah i ciah nop lohna pen bang hiam cih leh pute piangthak hi ven mate. Ahi na, amau sanga inntek zaw phial hiam cih khata amau ta banga hong nei siam e. Tua in ah Khrist itna khat ci mai ni maw. Tua sila ahi zongin ah, to ahi zongin ah, tuate i nasepna tua i nuntakna sepna bawlna ahi zongin ah tuni in ah sai khat ah i sem zongin ah tua Khrist itna a neite in ah tua kizopna ah hih tunglam le nuailam zopna pen siam ding phamawh poimawh mahmah hi ci maw, tua hong lakin mu ing ei ken. A diakdiak a ASDA te pen mailam ah tua dan a nasem nei khawng i om a le pen i nuntakna mahmah tawh i lah kei le pen i khuavak pen tang het lo ding, ci bang al het lo ding na hi mawk hi. Ina ka thei khat ang gen ning ina, a ming gen dan ning ina, unau hi ina, khat pen beh ei pawl ahi ve, khat pen beh ei pawl ahi lo ci ni maw. In amau nuntakna ci ni maw, cil lua maw bang maw tua dan khat hi ina. A sanggampan pen ei pawl upna Pasian thu pen thei mah, ei pawl thu thei mah. Zui nuam lo bang hang. A sanggampan tua dan lak lo lua e. Lak lo lua ciangah ei pawl pen sang nial nading om lo napi in ong lut nuam lo tentan pawl khat mah. Tua ciangah ei zong mailam ei nuntakna mate. Nasem a i om tak ciang gentehna i nasepih pawl khat zong ei pawl lo tampi om ding. A biakna kibang lo tampi om ding ahi ve. I nuntakna ah ei upna dan i limtakin ah nungta leng pen midangte pen maw Pasian muh lawh mahmah ding maw. Tua gen nuam nge. Wednesday pai ni aw. Nang gen pen om kei le den ciang na om le la, kikum kei ne hun om a le. Wednesday ni a khat le khat kithungiatsakna. Khat le khat kithungiatsakna hi tanga Paul in ah ama thong sunga kiat lai khawng in ah mite, pawlpi mite kiangah laikhaknate pawl ah thu na ngetsak un, tua ci ding, tua ci ding ka gen dingte zong, thu na ngetsak un ci-in ah thungetna, thu kingetsakna i a manphatna, a vangliatna, a thupitna tawm i gen thei dia. Tua in bang, thu kingetsakna ci ni maw, in tuate in vang a neihna, tuate i thupitna. Paul in ah a thongkiat lai-in ah pawlpi mite kiang thu ngetsak un ci tangtang in ah, hih tangah ei le thu kingetsak hiam, thu kingetsakna hangin ah a kilamdang i nuntakna i zong theih khak khawm hia? Khatvei tak ciangin ah, mi pawlkhatte bang kiho ziauziau in ah thu ngetsak nung ei khawng ci ziau pawlkhatte pawl lah kamsiam a pawlkhatte an zang e maw. Kei bang bel tua dan kamsiamte pawl zang thei lo in ah, pawlkhatte pawl thu, amau kamsiam ta thu na ngetsak o khawng ci zanzan ahi ve. A lungsim takpi uh tawh hi tuan lo na pen tua ciang khatvei ciang ken bang ci kiam ci, ong ngetsak man kei ning ei ci sai ziau kei, bang hang hiam cih leh amau kamsiam bek tawh ong ci uh lah hi ci. Tua khit tak ciang ken ci, midangte ci te lah kei a ding zong ngen zo keng khawng ka cih pawlkhat zong om e. Ina pawlkhatte pawl kamciam pianak thu, thu ngetsak ning ei ci pawlkhatte ngetsak lopi khawng tua dan kamciam, pianak ngetsak lo pawlkhat khawng zong om ina. A hang tuate tuam khat ci ni ina. Thu kingetsakna i mate, pawlpi mite thungetsak a zong, mi cimawte ding thungetsak a zong, tuate a vangliatna thupitna i gen nop om dia. Pi Pu nang na gen om na. Thu kingetsakna vangliatna. Hih teng khawng a biakinn pan thu kingetsaknate pawl. Huai kei ding muluai dangte omna, thungetna bel thupi peuhmah hi, thungetna tawh tetti pang ding khawng i omna. Na nidang bang et theih pak ding a ko bang zan vak in a hiah Nu Chin Lun Lun pulak hi na, mipi in zong thei pawlkhat thei ni na. Amah tawh dan a ko zan vak in a inn thungetna pai in a tua pen ulianpite phuai mau tua lamah va pai kha in a thu deihtak ngetsak. A zing ciangah tapa sangsa maw le khat in a tua thungetna tungtawn a damna ngah ci e. Tua khat pen i practical maw. Tua khit tak ciang Paul in zong deihtak a gen in a thungetna pen nak thupi mahmah in a James a lian 5 neu 14, 15 nate en le hang. James a lian 5 na hi zaw hi. Tuate ah na ciu na tak ciang na bang ci, upate siate sam un la na thu kingetsak un. Amaute na khut ong nga in thu ngetsak ding a, mawh nei mi na hih leh zong na mawhna mai ding a, cina na hih leh zong na cina na pan dam ding hi ci. Tua zah ciang long a Paul in a thungetna pen vangliatna om ci ni maw. Tua pen Pasian i upna takpi tawh i nget leh Lai Siangtho sung zong tampi tak thungetna i hangin a dam tampi tak om ci ni. Dena i ulian tawh in a ama i gen khat pen i mi khat in a thu ngetsak ing ci a gente i a kamsiam zong ci thei ci maw. Hi tak a hang i le cina en le hang i ama gen uh a zong i kamsiam maimai le bel tua bel thupi tuan ken cin. A hang lungsim takpi tawh mi khat kiangah thu ong ngetsak ing ci na cihna in a mi khat ading a thuak zawhatna piangsak hi ci i le cin in a. Tua ciang hih munah zong i kammal pen i lesson a pai kik le hang na kammalte mite zaknop kammal a cih hih munah kizang thei e. Tua hi ciangah na ngetsak takpi a tua dana na cihna in ah aman ong muh sese lo hang, a zak sese lo hang, ong ngetsak in a cihna in ah khamuanna damna ngah pen om hi ci. Tua in ah a taktaka pen sianggen le thungetna cih khawng maw ei damsak thei lo hi ei. I upna hi ziau lel. Um hi ciangah tua thungetsakna hang dam ni ci upna hi in ah ong pia taktak pen Pasian ahih ciangah pen tua i upna i pulakna hi in ah sianggen mahmah leng tua hi ciangah i kammalte zong thupi mahmah maw. Tua tak ciangin ah mi khat tungah tua dan kammal i zat pen kei bang kamsiam hi bel hi lo ding maw. Ahi hang a takpi zong hi kawm ding, deihsakna zong hi ding, tua hi leh damna lungnopna ngah hi cih kei bang i thupi sa ing ei. Thu kingetsakna maw, thu kingetsakna pen thupi mahmah in ah, siate thungetna i, a dang i thungetna i zong in ah, den a i cih dan in ah, ka thungetna hong dawng hi i cih hun om in ah, mate, hong dawng a hiam, hong dawng a lo a hiam thei keng i cih hun zong om ding ci mai ni. In ah ka lungdam mahmahna le i ko ngetna hang hi lo in ah, Topa in nasepna lamdang e maw, tun hiah nuampite innkuan hong pai in ah, mate, nau ap ding in ah, tua amau i nung lama ka tuah thu khat uh ci mai ni maw. Sanui Home Cell ah ko pai ding hi in ah, tua pen nuampi pate na bang ciam cia, siate nong tung ta uh hiam, nong tung ta uh hiam ci hong dong kei e maw. Vai bang om a hiam ci in ah, lungsim ah, tua leh amau kiangah pai leng ahi vo ci in ah, tua va pai in ah, bang haksatna nei a hiam ci leh, aman teci pang le pang ngam lo ding ahi te a mate, tua ka panpih ci mai ni maw, hun a sawt zong in ah, bang hiam ci leh, a nasepna a numei khat pen hih dan a, a hih khakte aman tawmna vik kha e maw, a kiheina a vik kha in ah, a miatman khat in ah, a mai, ia, a mit gei khat a ia mate, tua kui kha in ah sisan e. A tua nu pen mi bang lian lo ahi te, a tua teng pen aman thu bawl nuam, tuate a sanggamte lah mi gilo lam hi lai sawnsawn ahi te a, amau bang ciam ci leh, tuate in ah thu bawl nuam ahi te, chengchau den kei, chengchau den kei in ah, tuate, tua pen a lung uh kham e maw, a lung uh kham in ah, bang ciam ci a nuampi pa in ah, Yesa khan a ki-ap mai in ah, a thu dan khong gen ding i hiam cih zah dong a ci mai ni maw, min zong cian pia, tua bang a lungkham e. Ko zong va pai in ah thu ngetsak, thu ngetsak i cihte i thungetna, tua ci-in, tua ci-in cih ding zong hi lo, a hang thei lo, Topa khut sungah ap e maw, Topa nangma deihna bang hi ta hen ci-in ah, deihtaka thu ngen in ah ciah. A zinglamte ah hong gen pen bang hiam cih leh, Yesa khan ah va ki-ap mai ning, Yesa khan ah thu va puak ning, hih thu pen ci-in ah tua pai e. Grab tawh pai in ah, tua lampi gei ah Grab tawh pai in ah, nang bang, Yesa khan ah bang vai hih ding na hiam ci-in ah Grab hawlpa in ah dong ahi ve. A dotte ah aman zong a paina hang gen, a gente ah Grab hawlpa in ah bang ciam cih leh, lam gei ah a mawtaw thu in ah, kuate hiam ci-in ah, phone set in ah, tuate pen taigawp e, taigawp in ah, a thu dan tua nang tua dan ci-in ah, bang khat in ah, a tuate zong dai ciah ni. Hih tangah, hih tangah zong kisam kei, hih bangte, hih bang mi hoih lo hi ci-in ah, a tua teng tawh ka bang khat uh ci-in ah, vai teng siang suak mate, ahi na, a lamdang mahmah ci mai ni. Tua in ah, i thungetna in ah vanglian e, siate cih dan hi tuan lo, i lunggulhna a mate, lungsim taka i thungetna pen Pasian in siam taktak, i sep nading pen hong tua ci-in cih sangin ah, Topa in ah a sep dan ding pen aman a tel lua ahi te mate, thu kingetsakna pen vang nei lua hi ci maw, tua hong gen nuam ing ei leh, lungdam ei. Sawltak Paul in ah pen khat le khat thu kingetsak ding cih khong gen, tua khit tak ciangin ah tatsat lo a thu nget tawntung nading cih khong gen ah, thu ngetsak tak ciangin ah zong pen khukdin thungetna kisam tawntung lo thei hi. Khukdin tektek ta kei leng zong thungetna pen tatsat loin kinei thei hi. Honpa tawh kihona ahih mah bang khat khuak om hun ahi a, lam pai kawm, nasep buai laitak ahi a, hun khempeuh in thunget hun, thunget hun hi. Na lungtang na domsang, na domsang, na domsang ding hi. Topa tungah huhna, na lampi ading khuavak, tha le ngal, thuman, theihtelna na ngen thei hi. Hudik suk, hudik tuk khempeuh thungetna hisak in ci. Khatvei tak ciang na khukdin tektek a zong thu kingen man lo thei, mate, buai khawng tak ciang i nasep kawm khawng ahi zong, i lampai kawm gentehna buai lua ciang, meileng tung ahi zong, mate, bus tung ahi zong, Topa ci-in ah i lungsim i mit i sit zenzen lo hangin ah maw, thu kingetsak thei lua hi. I deihsakte ding khat peuh pen thu kingetsak thei lua hi ci, tua teng gen nuam ing ei. Om lai dia. Ken hong dong ning aw, guai, hi taka tua dan i gente kilakhial pahpah ci dih a, pawlkhat in ah, ciam uh le ci taka khukdin kul kei guai, thunget kibang hi ci-in ah khukdin khawng thadah guai. Ci pawl zong om thei pah maw. Tua ciang i biakinn pai khawng zong, biakinn tektek Pasian bek om hi kei, inn ah zong Pasian kibia thei cih khawng e. Hih dan pen hong pai baih mahmah hi dan i gente. Tua ciang hi leh a gen nopna taktak le biblical i gen thungetna tawh kisai pen, hei a dang khat ahi zong siate zong in ah nong gen thei uh dia guai. Mipi theih dingin ah hih dan paulap tuamtuamte a om loh nading le hih i lesson i deihna taktak pen siate in ah i hilh cian thei dia. Mahmah nge. ciang pau ding kei ciang tam pau kha leng cia maw. Thunget pen thupi mahmah hi. A hun zui in a kingen thei lua hi. Ahi zongin ah, zahtakna a kai thunget ding kisam masa pen hi. Khuk din le khuk din lo thu khat ci ni. A nihna ah, ahi thei lai teng bel i zahtak khat ahih leh i zahtakna lim pen i pumpi in lak hi. A tawm pen mi liante khat hong pai leh a mai a kun ci ahi zong mate, bang hiam aw khat in lak hi. Tua hi ciangin ah, inn sungah om hithiat khat in pen om hithiat a thu i nget sangin ah Pasian zahtakna lak leng hoih ding hi. Kei bang mitsi lo a ka thunget pat theih pat cilna pen ka plus one lai in ah buaina nasia takin tuak in ah, palik galkap tawh kitawng in ah kei tawh kisai hiat, kei tawh kisai ngiat lo khat tua monitor ka hihna tawh maw, zong border a lian pen ka hih loh hang monitor ang kikoih in tua hang a kei tua mawhna ong om in tua zawh ni thum ni ciang a vai teng khempeuh kilangin siangin la ong kithum kik vel lo. In tua a vai sungin ah ka lung a kham dan ka pate hilh ngam lo. Setbing tawh pai in ah ka khitui luang keukeu a lampi tungah thu ngen hi. Tua pen mitsi vel lo, mitsi leng kitaih kha ding hi ven. Tua ciang mitsi lo a ka thungetna hi. In ah ei zong, tua ban om thei hi. Grab ah ka tuan ciang thu ngen, tu teng bel pawh zaw pian kai ve. Mangngilh pianpian maw. Tuma kum nih kum thum ka nih vua Grab tuang, oi, i thunget ding mangngilh ve. Ka vak nak ding vua leh kah lei ah, oi, thunget pang ni ei ci in ah. Tawmcik ka nih vua, tua mah thungen tangtang hi. A munmun ah maw, thu khuk din theih nading mun a pen nasia taka khuk din a zahtakna piak pen hoih penpen hi ci tua ci ni a le lungdam ei. A dang e le. In, thunget cihte biakpiakna thunget om ven cin mate. Biakinn ah thungen dia pai-in tutsa khawng hih ziuziau cih a tuam hi ven cin. Hih bel a taktak ah hih i lesson i deihna pen khat le khat kizopna thu kingetsakna ahi a, tua khat i phawk khial lo ding. Khat le khat kizopna thu kingetsak in, a gentehna ei bang bus tuang in a bus hawlte tawh kitawng den cih pen thu ngetsak lo cih nai pah le lai maw. Ka bus hawlpa kaw ding thupha hong hisak in ci le a man e maw. I taxi tuante khawng tua thu ngetsak le hong khem cihte pawl tawm pah ding e. A gentehna mawk hi a hang thungen khempeuh bel Pasian piak loh zong om mai thei maw. Tua khat zong i phawk ding i deihna khat le khat kizopna hi zaw hi. Tua hi ciangah thu kingetsak tuah ding a lem dandan mate. Tua mana i hiah lesson a tawpna Ministry of Healing sungah diksuk diktohna khempeuh thungetna hisak in cih ziau hi ve. Tuate gen be ding om nawn in um kei mai. Thungetna ding a mun zong om tuan lo mate. Ututna thu, a lemdan pai, i pai kawm i hui diksuk diktoh pen thungetna hisak ding. Kei bang khat vei pen, ka pa a dam lo ka zak tak ciang ka cihna ding thei lo nasepna pan a ciang hun lemsa lo in a, mun khat ah Thailand buk a pai in a thu ngen ziau kai ve. In a bang hun bang hun ci lo thu kingetsak thei ding mate. Tua Thursday ni a tawpna pai ni maw. Pilna sungah kalsuanna. Hih pen bel, kim le paam tawh i nuntak zia mate. A masa pen bel i zi nupa kikal ci ni maw, tua khit ciang tate, tate khit zawh ciang nasepna, nasepna khit zawh tak ciang na khat le khat kithungetsakna, tua khit ciang i kim i paam ah, i veng i paam ah ci ding hi a, mite muhna ci ding a. I nuntak khuasak zia ding, i kampau zia dan ding, bangci kampau ding, bangci gamtat ding, hih tawh hi na bangci bang khuavak thei ding, mite kizopna bangci Pasian mu thei ding hiam cih hi in cin, Hih tengah pen ei tawh kibatpih lote kiangah, mah cin ei pawl hi lo, pawl dangte zong, i biakna kibat lopite zong kiangah bangci bangah i kampau i gamtat pan amau pen Pasian mu thei ding. Bangci bangin amau ei lim, ei hong muh tak ciangin hih pen Khristian hi, bangci dan ci thei ding. Pawlkhatte khatvei tak ciangin pen ei pen, banga kitheihna piangin a hang kithuah taktak leng i zia pen hong kilang khia veve ve. Khristian kici na hang a i gamtat, banga lai kithuah khawm taktak leng SDA kici a hang i gamtatna na SDA dan a i gamtat lo pawlkhat bel om veve na kithuah khawm taktak min hong tel e. Tua hi na, nungin zong kimpun gen na, na sanggampa nunga banga le, mimal kicihna hi lo maw, tuam na ngaihsun kei un la. Bawlung sung in ah tawng khat buaina keel ci na, keel kha lo ci na. Keel san, keel kha lo ci maw. Ok, tua bang ka muh tak ciangah pen mimal kici nai lo, na telsiam un la, kuamah ka selpho nai lo na. Tua tengah zong ka theih khel kei, ei pawl sungah te khong kihel pawlkhat om e maw. In kei zong i gup bel om tuak ciat mah e. A hang tua dante puak a diakdiak a ei bang pen mi nong mu hi ka cih nopna maw. Mi nong mu hi, ei le bek kithei lo ci ni maw. Mi kuaman thei kei a hang a mi nong mu hi. A diakdiak ei pawlte bang tua dan kihel tak ciang pen, ui, i dante bang ci bang, i vangtang kei sinte ci e maw. En lawp sa lo pong e maw. Ina i nuntakna kamtatna ahi zong, i luhekna ahi zongah kim le pam i huzap ding thupi mahmah. Ye, a dang, kimpu dang behlapna om dia. A khopna na. Hih takah Israel-te in ah thu um lo mite adingin ah phukna ci-in ah pukna a suak hi ci-in ah, ei thu um mite pen thu um lote adingin ah pukna, i khuavak tangsa pukna i suah ding pen i dahhuai mahmah maw. Nina i gen dan ah, hih takah Jews mite pen thukham kitangzosak mahmah in ah, kithumsak mahmah. Amau gamtatna hangah thu um lo mite in Pasian min, Pasian min pen daih lo hi ci, thu um lo mite mai-ah. A cihnopna in ah, amau pen thukham kizuizosak mahmah in ah, ahi hang amau i theihna bangah nuntakpih lo in ah, gengen pong e, a hang nuntakpih lo. Tua hi ci a cihnopna, i thupna pen a thutheihna hi lo in ah, gamtatna hi zaw hi ci khat maw. Gandhi in ah, Khristiante i bangah le a gamtatna uh mu kei leng bel bangah a thu pen Khristian suak ni a thu hoih sa i cih kingkiang dan e. I thu pen hoih mahmah, thei mahmah napi hangin ah, i gamtatna in a zui kei le mite in ah i thugen gen hong el lo in ah, i gamtatna hong gen. Tua ahih manin ah ei thu mi kisak mahmah hangin ah, mite in i gamtatna muh tak ciang Pasian a muh kei le tua pen ei a i khuavak tang het lo ding hi maw, mi pete lakah. A dang e le gen pen om dia. Dena pa sik e i gen nupa thu pen gen kik pak leng maw ne. Guai, zite hong tampau ziahziah ciangin ah, gentehna in ah pasalte khut tuak i cih pen khawl ding a theih loh, khawl hun a theih lohte a, pasalte pen a taktak ah numeite pen a lungsim uh manlang e maw. A biakheh kawma a khong thei in ah, tuate vengte gensa ding, amau na nga khong pen sep thei a, khat a sem thei ci se ve maw. Pasalte bel khat bek hi mai maw, i lungsim khat pen i zia kibang lo in ah, ka cihnopna bang hiam cih leh, i a nial zawh lohte a khutpa cih dan hi peuh hi in ah, gentehna in ah i pasalte pen a heh mahmah leh, ei, ka pasal heh ei, kei ka daih hun ei, mate, tua khat. Tua khit ciangin ah pasalte bang pen bang hiam cih leh, i heh ciangin ah bang hiam cih leh, i sisan pen i tuikhong nong sang ahi ve a taktak ah maw, i lungtang pen kisai nawh. Tua hun ciangin ah bang hiam cih leh, tua khit ciangin ah tua a i paisuak le pen i khut khawng pa in ah i lungsim pilcim nawn lo ahih teh, tua tawh inn sunga buaina tampi piang. Tua bang ciangin ah ci ve, mipilte in ah na heh ciang khat panin ah 10 sim in ci. Tua khit 10 sim ding in ah bang khat dai ding mate. Ahih kei leh na heh mahmah leh khat panin ah 100 sim in ci se ve maw. Tua bek tham lo a bang om hiam cih leh, ken thupi ka sak bang hiam cih leh, i heh mahmah leh maw, a pua paikhia ding in ah huih siangtho dik ding. Huih siangtho dik leng tuate i tuikhong nung, i na lungkhong nung pen hong man semsem in ah, aw, siang, i lungsim hong sian ciang a maw, i it i zi khat tunga i khutkhiat dektak pen a haivai zia kiphawk ci mai ni maw. Cih dan a i ki-it tuah ding a poimawh zia tua hong gen nuam hi zaw ing ei. Tua khit ciangin ah thungetna ah pen uniformity om in ah, i khukdin ngeingai ciangin ah, a khukdin zo lote bel nautawite om ding, khuknate om ding, tua bel telsiam. Ahi hangin ah i khukdin khop ngeingaite zong etlawm mahmah a. Ahi hangin ah thungetna i cih pen mitsi ding cih zong Lai Siangtho sungah om lo. Ahi hangin ah tua i zat pen i zat ngeina khat hi in ah, thungetna a tuamtuam ah pen i lungsim pen thupi penpen a mate. Tua khit teh nasep kawm nangawn in ah, lampai kawm nangawn in ah thu ngen thei. Mark Finley in ah thunget kawm a Kremlin a kici mate, Soviet te i bang khat pi pen aman kimvel in ah thu ngen in ah paipai in ah pai kawm a thu ngen. Khanlawhna thupi tak piang ci mai ni maw. In ah a position sang in ah i lungsim tak thupi zaw hi ci maw. Tua ken hong behlap nuam ing ei, lungdam. Tukal i lesson ah i nuntak zia ding, ci bangah i alna ding, i kammalte, i gamtat ziate, nambat khat i zite tungah, i tate tungah nasepna ah i kammalte kidophuai, ci bang alsak ding kisam, tua khit tak ciangin i nasepnate kim le pam ah maw, tuate tawh i alsak den ding. Ina tuni ina i lesson tungtawn ina maw mimal kim ciat genkhialhnate Topan maisak hen la, a hoih sunsunte maw hih tuni a lesson a sin mah bang ina i kammal zatte, i gamtat a dante, kim le pai nuntak tak ciang ina ci banga, ci sawhsa banga, alkim ciat thei ding ina biak Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Le hunte ban a zom ni inah, Sabbath School sangnaupangte tung pan inah Pasian kammal pulakna le Pasian phatna a ban inah ngaito khawm ni. With Jesus in the family, happy, happy home, happy, happy home, happy, happy home. With Jesus in the family, happy, happy home, happy, happy home. With Daddy in the family, happy, happy home, happy, happy home, happy, happy home. With Daddy in the family, happy, happy home, happy, happy home. With Mommy in the family, happy, happy home, happy, happy home, happy, happy home. With Mommy in the family, happy, happy home, happy, happy home. With in the family, happy, happy home, happy, happy home, happy, happy home. such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Though the storm clouds darken the sky or the heavenly trail, I just keep trusting my Lord. He will never fail. I just School sangnaupangte tung panin ah la hoih nono le Pasian kammalte i zak khit tak ciangin ah, tu-in ah siapa hun bia hi ni in ah, man nauapna ahi zongin ah, a kigin teng ci ni maw, tua teng hi in cin, tua khit ciangin ah, a banin ah zom kik ni. Hello. Khai le, hun hoih hun pha hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Tuni in ah Topa'n thupha hong pia in ah, Topa hoihna i mu a, hih Lai Siangtho Late 100 maw, 100-na hong sim ning in ah, tua tawh Topa maipha zong masa penpen ni aw. Gam khempeuh aw, Topa tungah lungdamna aw gingsak un. Lungdamna tawh Topa na sem un, ama mai-ah lasa kawmin hong pai un. Topa pen Pasian ahih lam thei un. Amah in eite hong bawlpa hi a, eite, ei le ei a kibawl i hi kei hi. Eite in ama mite le a gankhawk a tuute i hi hi. I Lai Siangtho simna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah Sabbath ni i cih pen hong bawlpa i biak ni hi a, eite in ah ama tuuhuang sunga tuute i hi hi, ci ve maw. Tua manin ah i tuah thu khempeuh a pu in ah tuute tunga a hoih a sia a geel ngei lo maw. Tuucingpa ahih mah bangin ah tuni in ah i biak Pasian in ah i tuah thu khempeuh ah maw, a sia a geel ngei lo hi cih tuni in ah a thakin ah hong gen nuam hi. I pawlpi sungah ahi zongin ah, nat le sat zong om inteh, mite dah le kah zong om inteh, ko innkuan bang ci mai ni maw. In ah Sia JK in ah bang ci hiam cih leh, i nuntakna i lungngaih ciangin ah nop le dah kigawm ci in ah, bang hiam cih leh tawm maitai pak ni in ah, ka sungpa Sia Thleng a hong nusiat zingsang a bang ci hiam cih leh, in ah kikap ngeingai in ah, a hiang a Lucas hong khang lo in ah, tuni ka birthday ci ve maw. Ama a ding a pen, ama kin pen ama birthday e maw. Tua hi in ah, a nitakte a hun bawl in ah, mate, hun nuam taka i bawl khit teh, ei, i lawmpa lungkim lo ding ahih teh ci in ah, ko a tuam a cake leisak in ah, ko tua hehneptutna khit ciang ah in ah birthday bawl ta leuleu e maw. Nop le dah kigawm i cih pen tua e. Tua hi kei leh man mangngilh lo ding ahih teh, mate. Bangbang ahi zongin ah leitung i cih pen tua hi maw. In ah tuni in ah Topa thupha sang hang in ah Topa in hong kemto zel, i pawlpi zong hong picingto semsem in ah, Topa in hong piak ahi i tate maw, Topa thupha hi cih maw. Tuni in ah nau-apna khat nei ding i hih manin ah lungdam hang maw. Pa Khai Cin Pau le Nu Ni Ngaih Huai te tung panin ah tanu mel hoih mahmah ahi Lia Lun Ngaih Kim tuni in ah ap ding hi hang, hehpihna tawh maw. Nuampite innkuan hong pai vo le mate, nau-apna khat nei ni aw le. Tua bek tham lo in ah tuni in ah, siamah mah hong mate, siamah mah hong kihel thei ahih manin ah lungdam hang. In kei zong kigingging in ah, hiang a tua thu teng tawh ka lungsim pen siang thei mahmah lo. Last minute taktak a, sia aw nang, hun hong zang in ci a ka nget ngeungau hi in ah, hong picingsak ahih teh lungdam hang maw. Khai le, Lai Siangtho simna nei masa ni aw le. Tuni in ah Topa'n thupha pia in ah maw, Pa Khai Cin Pau te, Nu Huai No te sung panin ah tanu a thumna mate, Lia Lun Ngaih Kim, Topa'n thupha hong pia ahih manin ah lungdam hang. A masa in ah, CT scan ci, ultrasound bang khat in ah tapa a i ngaihsutsut hi ven mate, ahi in ah tanu hong suak in ah, ahi hang in ah Topa hoih in ah nidang teh kimu veve ding hi, halleluiah. Lai Siangtho sungah tapa taimang om in ah tanu taimang om lo hi. Tua hi teh a tanute in nu le pate lungkimsak zaw a hiam ci kai ve maw. In ah Topa thupha, En un, tate pen Pasian hong piak thupha hi a, naubu sunga hong piangte Pasian hi maw, letsong hi ci. Tua manin ah tua takah ei i Lai Siangtho masa bel tapate pen ci pong mawk in ah, ahi hanga original i et ciangin ah tate pen maw, Mangpau a children, naupangte pen hi lai ei ve maw. Tua manin ah tanu tapa vekin ah manpha hi ci tuni in ah thakin ah hong gen nuam ing. Isaiah a lian 54 a neu 13 ah bang ci hiam cih leh, na tate uh Topa in ah thu hong hilhsak ding a, amaute i nuntakna sungah daihna lianpi tung ding hi. Halleluiah. Tun hih i naupangte maw, hih i naupangte pen biakinn ah a ki-ap-apte hi ve maw. Sabbath ni a hih bangah hong tu lei in ah Topa min phat, Topa hoihna mu to. Adventist sunga mate, lawmte in ah Adventist ah zong thianthuat hi ci a, mate, a angtangte bang pen angtan huai. Bang hang hiam cih leh hih banga ki-ap in ah, tua khit ciangin ah Sabbath ni a hoih taka kipantah. Ei Kawlgam bang hi leh, mate, ei pawlpi sanga khang ngiat lai ding maw. Tua zah a kipicing to ahih manin ah Topa in ah thu hong hilhsak hi ci maw. Tuni in ah thakin ah phawk ni. Tua manin ah tuni in ah Topa khut sungah ap ni. I tate i pattahna pen nu pil pen in zong Pasian a om kei a leh tate lamkhialsak a, himah leh nu i pil kei zongin ah tuni in ah Topa tawh i pankhop a leh i tate maw, lampial ngei lo ding hi ci tuni in ah thakin ah hong gen nuam ing. Tua manin ah Topa tawh mapang khawm dingin ah Topa khut ah ap ni maw. Lian Lun Ngaih Kim. Kei le Topa mai-ah ap ni le. A siangtho vanglian ka biak ka Topa, lungdam ung ei. Tuni in ah Topa Pasian, Pa Khai Cin Pau le Nu Ni Ngaih Huaite sung panin ah Topa Pasian aw, tanu a thumna ahi Lia Lun Ngaih Kim, keimah nangmah nasem i khut sungah Topa Pasian, tuni in ah nangmah mai ap dingin ah Topa kong lakkhia hi. O Kha Siangtho Pasian, nangman ompih in. Ka Topa Jesu, a pumpi, a taksa, a kha khan kikham in ah, khang in ah mite mai le Topa mai, Pasian maipha ngah hi a cih mah bangin ah, Lia Lun Ngaih Kim, tuni in ah Topa Pasian, a nu a pate sung panin ah Topa, nangman Topa Pasian aw, hih kha thak na piakna hi a, hih na piak kawmin ah Topa Pasian, amaute tungah kepna, makaihna, Topa Pasian aw, mawhpuaknate na piaknate uh amau tha bek tawh zo lo ding ahih manin ah Topa, nangman, aw, hih tano nangman thu hong hilhpih in. Na huang sungah Topa Pasian a po a palh Lia Lun Ngaih Kim hi a, hih tano in ah Topa Pasian aw, a nu a pate adingin ah Topa, nangmah tungah lungdam thu a kohna bulpi uh le nangmah nasepna a thalawpna bulpi uh, innkuan mailam hunte Topa Pasian a lametna uh a hingsak tano Topa nangman hong suaksak ta in. Hong khang in ah Topa Pasian aw, veilam taklam Topa Pasian aw, pial lo in ah nangmah mitsuanna a khang tano Topa nangman hong suaksak a, inn sung adingin ah Topa mitnauta ka it pen uh hong suaksak in. Kha Siangtho aw, Topa nangman thupha hong piaksak in, a nuntak pumah Topa nangman na makaih a na ompih nang Jesu min tawh lungdam ko kawm kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Kiukiau. Ele, Topa thupha hong piaksak hen aw le. Ya. San kei maw. Cin le. Hi la, hi la le. Lungdam hang ei le. Hih hong behlap lai mai ning aw. Ok, Topa'n thupha pia na le. Ei le, lungdam hang ei le. Le nauapna i neih khit tak ciangin ah, damai zat theih le mai-ah hun zat zia ding pulakna nei ning. Hun uh kong sepsak ding ah, Sabbath School Department te hi ding a, Mission News genna Sia Thang Khek in neihsak ding hi. Lapawl tawh Topa min phatna neihsak ding ah Lia Zo Nu hi ding in ah, lesson pen kikup nawina hi in ah, siate in makaih ding hi. Maikal pen quarter cin na hi mah bangin ah, i neih ngei bangin ah, quarter cin birthday bawlna i nei to ding a, tua hun sungin ah birthday la saksak ding ah Pa N.L. Muanpi te nupa hi in ah, birthday thugenna neihsak ding ah Pastor Daniel Mung hi ding hi. Maikal tak ciangin ah lesson kam ngah genna zong om ding ahih manin ah, ei lai, Mang lai, A neu pen pan a lian pen dong a gen zo zahzah nong kikin nangun hong zasak pha ung. Tua tak ciangin ah tua bangin ah Sabbath School te i mansial ahih kei leh lesson makaite na mansial in ah tawpna thungetna khat i khupna in ah nong neihsak den nang uh leh chairman a sem peuhpeuh in i phawk tawntung nangin ah a thakin ah hong phawksak pha ing. Hih kong din khit tak ciangin ah Sia Lian Tawng in ah hun zaw lungdam kohna hong neihsak ding a, tua tawh i hunte zingsang lam a mansak hi ni. Kong gen nop khat lai-ah Sabbath School Department lam panin ah Siamah Nu Cing Lek in ahih kei leh nau non tawn ni un ah Sabbath School hun sungin ah tuni a kipan mate kum 2026 hun sung nau min apna bangzah kineih thei hiam cih kum bei tak ciangin ah news gennate ah zasak nuam i hih manin ah hong na ciaptehsak uh hen la, tuni a dingin ah Lun Ngaih Kim mate tua na na ciaptehsak uh hen la, a banin ah ciamteh to in ah kum bei tak ciangin ah pulak khia ni cih tuni thuzaksakna le maihun sehna tua teng hi cin a zang kim thei ciat in ah Topa in ah i sep i bawlna teng cing kem hen la, maikal tak ciangin ah i sangpi cing zaw in ah kimu to khawm ni. Tu-in ah Sia Lian Tawng hun zaw lungdam kohna hong neihsak ding a mah sam hi ni. Lungdam kohna nei ni. Itna hehpihna tawh hong cingkem kong biak Pa Pasian Topa, tuni na Sabbath na siangtho ni-in ah hih bang nong kaikhawm a, na tanote nangmah thu le late sin in ah, naupangte zong amau khangkhiat ah amau thu le la, nangmah thu le late sin in ah, nangmah minphatnate sin in ah kawm uh hi. Ko liante zong hih tangah nangmah thu le late ka sin khawm uh a, ka nuntakna uh ah ka kammalte uh ka gamtat a kipan a ci bang al ding bangin ah tua danin ah ka hih tangah kikupna nei hi ung. Tua mah bangin ah ka nuntakna a zang thei kim ciat ding le na thu le late ka nuntakna nuntakpih in nangmah phatna tawh nungta na tua tung suaksak in ah hih Sabbath ni siangtho, hih Sabbath hunte ah Topa, hih hun masate nangmah nong gualzawhpihnate ka lungdam hi Topa. Ka neih lai sun hunpite zong nangmah Kha Siangtho tawh nangmah pi lai ta in cin. Jesu Khrih min suangin thu kong ngen kong biak Pa Pasian aw. Ale, ute naute, tuni Sabbath ni thak Topa in thupha hong pia in ah, biakinn sungah hih bang ama min phat thei dingin kaikhawm a mimal kim Topa in Sabbath ni nopna le daihna thuphate mimal kim tung Topa in sik tawntung lai ta hen. Tu-in ah hunpi sakna kim sung sa khawm kipan ni.